Ингир ашхы болсун, багъалы эгечле, багъалы къарнашла. Энди бюгюн мен видео тюшюргенме, джангы видео. Но алай а бир джангы зат болгъанды да, аны кётюралмагъанлайма, энтда бир видео джазыб турама. Ну, бу къысхачыкъ боллукъду, конечно. Ну, каналымдамы чыгъарайым, отдельно ми, ары-бери билмейме, ну, джаздыра турама бу сагъатда. Бу передачачыкъны аты «Тукъум таматалагъа тарыуу». Багъалы тукъум таматала. Билгенигизча, Али бла къатын батальону будай хоншулагъа кир къуяды деб, интернетни къычырыкъдан толтуралла. Алай бла ала черкесиячылагъа сатылыб тургъанларын джашырыргъа кюрешелле. Ала бизге этгенлени барын да джукъгъа санамагъанлайына, да ол пожарник не зат этеди, къой, къой, дей. А сора биз ол пожарникге джукъ айтыргъа, да алагъа аман айталла. Вот быллай профессиональный бетсиз сатлыкъла джашауумда кёрген да этмегенме, окъугъан да этмегенме. Мен хоншулагъа аман айтмайма. Наоборот, хоншула бла сатлыкъ къарачайлыла манга аманны айталла. Интернетде, немеде, ол голосовойларында ол бетсиз къатынланы кесигиз барын да эшитиб турасыз. Кёб болмай, Алини хозяинлери, то черкесиячыла, черкесле деб мен миллетни сагъынмайма, ол сепаратистле, ол кърал къурайбыз, Россияны чачыб, кърал къураб, былайдан къарачайлыланы къыстагъан этебиз деб, планла салыб, планларын да чыгъарыб тургъанлагъа, алагъа айтама, аланы ведущийлери Аскер Хачиров, Аскер Хачиров учёный тюлдю. Аскер Хачиров аланы айтханларын новостиде окъугъанча окъугъан этеди сизге барыгъызгъа. Была анга пожарник, пожарник тюлдю ол. Ол 200 джылдан бери баргъан планды. План не затды? План черкеслени кърал этейик деб, алагъа джан аурутхан тюлдю. План Чёрный моряны, Къара тенгизни Россиядан сыйырыргъа олду. А Чёрный море Россиядан кетсе, Россия не станет держава. Былай региональный къралчыкъ боллукъду, но держава не станет. Вот, олду план. Вот, черкесиячыла ма аны бардыралла. Ол кърал бизни джерибизде болду, Къарачай-Малкъарны джеринде. Ол себебден къарачай-малкъар миллет, биз барыбыз да ол планнга против барыргъа керекбиз. Аны бла биз миллетибизни да сакълайбыз, къралыбызны, Россияны да бирлигин сакълагъан этебиз. Ол аны ангыламагъан гаккыбашла дейим да къояма, андан уллу айтмагъанлайын. Гаккыбашла ангылагъан этсинле энди. Мен кишиге аман айтмайма, мен миллетими джакълагъан этеме. А сора келиб, аллай бетсизле былай миллетлеге кирни къуяла. Так? Кёб болмай Алини хозяинлери, то есть черкесиячыла, Россияны героюн, так, Къарачайны сыйлы джашын, Боташев Къанаматны черкес по национальности деб чыгъардыламы телевидениеде? Чыгъардыла. А сора Семенов, президент Семенов, генерал армии, черкес деб чыгъардыламы? Чыгъардыла. Видео къарагъыз, былай демегиз. Къанамат ким болгъанны. Страны. 63-летний российский военный лётчик черкесского происхождения Канамат Боташев звание генерал-майора получил в 2008 году. Был командиром одной из воинских частей Западного военного округа. Также занимал должность командира авиабазы в Воронеже. С Боташевым связан Алай а не Али, не Хабов, не къады джукъ айтмадыла. Къанамат Боташев черкес дедиле, кетдиле. А ёксюзмюдю бу Къанамат? Ёксюзмюдю? Джокъмуду миллети? Бир церемонияда былайда, в том числе Къарачай-Черкесияны президентини выступлениясында Къанамат къарачайды деб сагъынылмагъанды. А не къоркъасыз быллай бир миллетни атын айтыргъа? Барыгъыз да не къоркъасыз? А сиз айтмадыгъыз. А черкесле чыкъдыла, черкес по национальности дедиле. Бютеу дунияда джайылды черкес по национальности деб. А сиз бизни джашыбызгъа черкес деб неге айтасыз деб киши возмущаться этмеди. А сиз, иесиз мюлк миллетни урларгъа юретеди. Хоншуланы урларгъа сиз юретгенсиз. Ол тынчлыкъ тюлдю. Ол или трусливостьду, так, или сатлыкъды, предательство. Экисинден бирисиди. Алда айтдыламы Къанамат черкес деп? А, айтдыла. А угъай, черкес тюлдю, къарачай деп неге айтмадыгъыз, киши? Айтмадыгъыз. Только мен айтдым. А мен айтханлай, Али бла Къатынка батальону былай черкеслеге, хоншулагъа аман къуюп, миллетлени бир-бирге этип. Значит, келип ала сыртынга минселе да, не эсе бир зат этселе да, юсюнгден джукъ айтмазгъа керек да, тынгылап турургъа керекди. Хорошо. Хайда. Алай айталла. Ол телевидениеде чыкъгъанды, аны черкесле заказ этгенин къайдан билесе? Ну, хорошо. Черкесле этмесинле заказны. Ол черкес болгъанларын билмейбиз. А сиз къарачайласыз да? Къанамат къарачай болгъанын билесиз да? А нек джазмайсыз жалоба телевидениеге? Нек джазмадыгъыз? А нек къойдугъуз? Къойдугъуз да, энди андан да бек алгъа юсюбюзге минерге чапдыла. Энди бу джангы, ма бу, мени къыздыргъан ма буду, бу сагъатда чыкъгъанды. Биягъы телевидениеге чыгъады. Барыбыз да билип турабыз Арашуков черкес болгъанын. Ол бла атасы 30 миллиардчыкъ урлагъандыла. Аны бла бир преступление да этгенле, и ёмюрлюк тюрмеде турадыла экиси да. Алай а телевидение бюгюн, ма, къарагъыз, айтады. Арашуков дейди да, сора къарачай по национальности. Тынгылагъыз видео. Мутные схемы с газом на Ставрополье не новые. 5 лет назад был арестован Рауф Арашуков, самый молодой сенатор России. Карачаевец по национальности, представлял Карачаево-Черкесию в Верхней палате. В момент ареста ему был 31 год, и его тоже задержали на рабочем месте. Пытался подняться наверх и уйти из заседания. Я сказала ему, чтобы он сел на место. Вместе с сыном пожизненный срок получил и его отец Рауль. Следствие доказало причастность Арашуковых к хищению газа на 30 миллиардов рублей. А ещё организация ОПГ и заказных Значит, къарачайлы герой болса, генерал армия болса, ол черкеслиге саналады, а черкесли мурдар болса, гудучу болса, ол къарачайлыгъа санайды. Алаймыды? Бу затны бютеу Россияда, мирде эшитген этгенди. Мен ол затны ачыкъладым. Энди манга хоншулагъа кир къуяса деп къычырып башларыкъланы бетсиз къатынлары. Алини бетсиз къатынлары. Так? Хайда, мен джууап къайтармайма. А къайда алан халкъ? Къайда Али бла къатынлары, батальону къайда? Къайда къады, Халкёчев къады? Бирлери бир зат айтмагъанла, айтырыкъ да тюлдюле, потому что барысы да черкесиячылагъа сатылып, алагъа ишлеген этелле. Сатылмагъан эсе да, алагъа ишлеген этелле. Къарачайны бети бла ойнагъан, алагъа футбол ойнагъанча бир зат болуп къалгъанды. Вот. Просто адам башына сыйындырмазча бир затды. Алайда чыгъып бириси: «Слышь, ты грязный карачаевский свинья», — деди. «Сиз кирлисиз, аллай-быллай», — деди. Ол китап, библиотека, ма бу бир 10 кере айтама, мен муну айтып турлукъма. Пока ол тонгуз болмагъан адамла тонгуз болмагъанларын сознавать этип, алагъа жалоба джазгъынчы. Аскер бюгюн келип Байрамуков Омарны, Байрамуков Омар деп да къалыргъа джарамайды, великий Байрамуков Омарны китабын сюдге берип, экстремистский чыгъара турады. Ма былайда айтылмагъан сёзле ючюн деп. А сизге аллыгъызда тонгузла деп туралла да, сизге китапны номерин да, серийный номерин да, страницасын да, суратын да салып бергенме да, алкъын бир къарачайлы бу тамата къауумладан, в том числе тукъум таматаладан, так, биригиз бир жалоба джазып, ол китапны алайдан кетерге кюрешмегенсиз. Боламыды алай? Боламыды? Анга алай тёздюгюз, келдиле да, была бизниле дедиле. А энди Арашуков къарачайды дедиле. То есть бизни багуш этип тургъанларын неге ангыламайсыз? Бизден иги затларыбызны барын присвоить этип, сыйырып, историябызны да, адетибизни да, тилибизни да, кийимибизни да, нартларыбызны да, барын да бизни деп, сора бизге кеслерини аман затларын бизге джагъа тургъанлайына. Энтда да джукъ айтмагъанлай тынгылап турасыз. Ма сора мен сизни къалай ангыларгъа керекме? Сиз миллетни аллында ма былай сёлешсегиз, ма бу адамла, бу организацияла миллетни интересине къарарыкъла деп, миллет сизге къалай ышаныргъа керекди? На каком основании ышаныргъа керекбиз? Ангылатыгъыз бизге. Биз бир джарлы адамла, сиз профессиональный политикле, заслуженный не эсе бир затла, доктор наукла, доктор тауукла, академикле, сиз аллайласыз. Бу простой миллетге, мени кибичилеге бир ангылатыгъыз, сиз къалай суу этериксиз. Вот энди ма аллыгъызда джангы пример. Бу иш сознательно этилген, Къарачайны бетин джояргъа, кёргюзте турама сизге. Эр кишисинг, Татаркулов Али. Мен сеннге как личность чыртдан да бир затым джокъду. Манга ты ничего не значишь. Так? То кесинги национальный лидер этерге излейсе, Къарачай телевидение ачханма деб махтаннган этесе. Ма энди бу Къарачай телевидениенгде, так называемый дейим пока, биз бу затны моральный геноцидге санайбыз против бизни миллетге, де да. Ма алай бир жалоба джаз да бер ол телевидениеге. Неге алдайсыз миллетни, Арашуков къарачай деб, ол къарачай тюл, ол черкес, де да. Берчи аллай затны телевидениенг бла. Берир тюлсе, Али. Бермесенг, сора ол так называемый Къарачай телевидениени элт да башынга ур. Это не Къарачай. Аты Къарачайды. Бу затны мен ангылагъандан бу сагъатда этилмезлигин билиб, бары да сатылыб тургъанларын билиб, джангыз бир, пока дейик, ышаныб тургъан бир джерим барды. Тукъум таматалагъа. Потому что бу болгъан затланы кёбюсю болгъан заманда тукъум таматала джокъ эдиле алгъын. Тукъум таматала болгъанлы, ма бу болду бу сагъатда Арашуков къарачайды деб чыгъаргъаны. Бу джумушха сиз къарагъыз деб тилейме тукъум таматаладан. Миллетибизни бети бла ойнагъанланы сюдге беригиз. Кечгинлик тилесинле. Бу иш этиб этиледи. Это моральный геноцид против карачаевского народа. Так? Бизни иги затларыбызны кеслерине алыб, аман затларын бизге кийдириб баралла. Это политический акт. Ангыларгъа керекди ол затны. Алай болмаса, ма былай акъырын-акъырын миллетибизни бетин джоюб, тарихин урлаб, иги затларын эмда адамларын кеслерине джазыб, кеслерини кирлерин бизге джагъыб турлукъдула. Аны бла биз дунияны башында просто былай бир незначимый, бир бош, бир хыркку бир затчыкъ болуб къаллыкъбыз. Ол Кондур чыгъаргъан китабда, «Слышите, граждане карачаевской семья» дегенде, къуру ингилиз тилде миллион экземпляр басмаланнганды ол. Къуру ингилиз тилде. Ангылаб къоюгъуз аллайланы. А Будайны китабы, ол «Шаг к истине» деген. Хотя мен джазмагъанма аны. Ну, 50 экземпляр басмаланнган эди, домашний условияда. Аны экстремист деб чыгъаралла да, аны бла мени атымы да экстремистге чыгъарыб. А ол миллионла бла, джюз мингле бла экземпляр чыкъгъанла алакъа салыныб турады. Ол сизни хомухлугъугъузданды. Сизни да тукъум таматала айтмайма, Аллах сакъласын. Къарачай миллетни, интеллигенцияны, таматаларыны хомухлукъларынданды. Аны бла ол китаб алайда салыныб турады. Аны бла мени атым экстремист болгъанды. Аны бла бюгюн да великий Байрамуков Омарны да атын экстремистге деб, ма сюдге бериб туралла былайда. Так? Аланы барын да билиб къояргъа керекди. Тукъум таматала, сизден тилейме, бу сагъатда мен акъыл этгеннге кёре, миллетни аллында сирелиб, миллетни интереслерин сакъларыкъ только сизсиз. Ол джумушланы этсегиз, ма бу айыб затны бетибизден къоратсагъыз, кюрешсегиз, Аллах айтса, мындан ары барыбыз да бирге ишлербиз. Къызыб, нервничать этиб сёлешгениме айыб этмегиз. Али айтхан эди ол бириси передачасында, энди ол нервасы, неме, давлениеси кётюрюб, джан къырады деб. Алыкъын кёб адамланы къайгъы сёзлерине барлыкъма, Али, ничего страшного, ёллюк тюлме, къоркъма. Менде давление 215-ден да атлайды, а пульс 190-гъа да джетеди. Къанатсыз да учама. Ну, ёллюк тюлме, Али. Ашхы кечели къалыгъыз, тынгылагъаныгъызгъа сау болугъуз. Мен Будайланы Мухаммадма.